acompañando. ¿Ah? Perdón, chicos. ¿Y tu siesta? Es que no me pude dormir, pero se me ocurrió una gran idea para una canción. Habla de un ratón que ronca. Es alguien pequeño que al dormir oirá sonar y te va a aturdir si ronca. Ese es mi ratón. Yo no ronco. Perdón, amiguito, pero sí roncas. Así. Bueno, esa idea no funcionó. Ay, nosotros nos dormimos. Pero Rich no.